Yul Edochie don finally comot for bottle, my people. Now they don upgrade am to GP tank. Hello, beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Regis Television. So, guys, thanks for coming around to my channel. I really appreciate your presence. If you've not subscribed, guys, please do click on the subscribe button and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you get an alert. Then, if you're watching through Facebook, please do click on the follow button to support my page here on Facebook. It also enables you to get notified once I post my videos. Okay, my people, e get wetin dem dey talk. That thing be say, you know madman wey you see for market like this, wey no wear anything for body, eh? People wey sabi am before, if they see am, they go say, "Ah, this man wey we sabi before, ah, see as him dey now." Even brothers and sisters of the madman, when they see their brother come naked like this, na so they go dey cry because they sabi their brother before, and na them go dey shame for am. And the madman sef, wetin concern am? Because he no know wetin him dey do. People, another one don finally drop. Na why I come tell una say no be person wey mad shame dey catch. Na people wey sabi am before shame dey catch. This afternoon, oh, we just dey our own, oh, for Instagram. Na so Sarah Martins come drop message, oh. And my people, that message, I believe say him dey talk am because say him friend still dey cry. Yes, so him friend Judy Austin still dey cry, oh. I think say they don happy. I think say they don win everything. As they dey happy, they post everything wey they dey do for Facebook. Make people know say they dey happy. Now this afternoon, we come confirm say this Sarah Martins dey talk based on wetin Judy Austin still dey feel for inside house. She come write long thing, oh, she write long thing, no be small thing, my people. I go tell una for this video. As she write am, e no do am, oh, she carry video, carry camera, put for her face, dey talk wetin she dey talk, oh. She speak am for Igbo language, but people wey dey understand Igbo don already tell us wetin e mean. If we comot mouth for matter wey concern Judy Austin and Yul Edochie with May Edochie, ah, my people, and May Edochie don already tell them, make dem no dey involve her for this kind story, oh. He don already warn this Sarah Martins, say make e no dey involve her, say e no go accept him husband second wife, say make they leave am alone. But Sarah Martins still dey push this woman wey never come talk since when he lose him pikin. Na so they dey push am, dey talk wetin she no talk, dey agree wetin she no agree. Sarah Martins come talk say make we comot our mouth for this matter. Say immediately they post something for their Facebook. Na so cheap blogger wey dey for Facebook, Instagram and YouTube say make we rest in Jesus. If you see the way, hi God, I don laugh tire. If you see the way she talk in Jesus name, I say, wetin dey happen? Wetin dey happen? If you see her mouth, her long mouth wey she keep call in Jesus name. How e dey involve Jesus for this matter? Ah, people get mind o, my people. Sorry say I laugh. He say make we no dey carry news of Yul Edochie and Judy Austin. Say they love themselves o. Na there she come begin dey tell people say we get family problem wey pass their own matter. Say why we dey put mouth for wetin no concern Yul Edochie's wives. Ah, as she talk that wives, I don say this particular Sarah Martin, na May Edochie im dey find trouble so. For am to dey talk say make we leave Yul Edochie and im wives. That means he don dey involve May Edochie. May Edochie don already give am letter o, wey he no even respond to. He give am letter say make he no dey involve am for this kind matter. That is to tell you say if person wey no well, as in wey im head don no correct, dey do things, na people wey sabi am go dey shame. We come look Yul Edochie wey we sabi before, wey we dey respect before, say wetin happen? Why he don go so low like this? So tey person like Sarah Martin dey put mouth for im own family matter, dey drag im wife wey dey mourn. Wetin be this, my people? Wetin be this? That time I carry my mind go back to wetin Aunty Rita Edochie post for us concerning this matter wey concern May Edochie and im husband. Dey tell us say Yul no sabi wetin dey do. Say true true, Yul Edochie dey for bottle. And for im family member to come out come tell us this thing, that means, my people, say they don go somewhere go find am say he no dey use im clear eye dey act wetin im dey act, my people. As Sarah Martins post that thing, my people o, other people come dey write something o, say na because say Judy Austin dey give you role to dey play for movie, na why you get mind dey carry camera dey talk wetin you no suppose talk, dey talk wetin you no suppose talk. Na wetin people dey tell am o, as everything wey she write, wey I go still show una for this particular video. So I wan show una the exact way wey this Sarah Martins write wetin she write. Wetin she write long o, I no go lie. Yes o, e long o, sotey she come dey tell us about im uncle wey suffer for im own marriage till im kpai for that marriage. I no know whether he still dey promote Yul Edochie, dey clap for am, say e better say he leave May Edochie go marry Judy Austin. So my people, na like this Sarah Martin wake up this morning, come write this thing wey she write, dey give online in-laws. My people, wetin she write long o, you can see am here for the screen. Wetin she write reach three pages, so if I begin talk am for this video, e go long. But for this particular thing wey she write, I go tell una wetin she write as she take write am, and na wetin she write I go tell una for this video. So wetin she talk for this first one, she come dey tell people say e don do, say e don do o, say make we leave these two people alone, say make we zukwanụ ike, say make we rest, make we leave Yul Edochie and Judy Austin. Say most of us get better problem, big problem o. She come mention am o, she come dey call family problem o, dey call financial problem o, dey call a lot of things wey people dey pass through. She say that, say Yul Edochie and Judy Austin, say the two of them, they meant for each other. Say they, as in, God create Yul Edochie, come create Judy Austin, say make they become husband and wife. Say e no sabi the day wey they start. Na so she take meet them, she come like as they dey do. So for here, she come still tell us say a man suppose dey where they like am or where they accept am. We come dey ask, say, what of those years wey Yul Edochie leave him wife, dey dance kukere with Judy Austin? Say so no woman no deserve to love, or woman no deserve to stay where they love am. You see as she don twist this, make e favour him friend. Na like this, he come begin tell us him uncle story wey marry, as him marry, him get money, him wife no love am. Na so the man come dey for that marriage kpai. Na wetin she talk for this one o. She come still go ahead dey tell us say Yul Edochie wear the shoe, say na him wear the shoe, he know as him dey take pain am. Say Yul Edochie no go fit come out right now, carry camera dey talk wetin him wife do. Say na Yul Edochie no go fit talk am as e take happen. So he come tell people make they accept this thing o, say e don happen, be say e don happen o. Say make they accept Judy Austin, make they leave them alone, make they come online, dey put mouth for wetin no concern them. So he come dey tell us say Yul Edochie and Judy Austin say they don happy, say they happy, the decision wey they take na the best for them o. Ah, my people. Sarah Martin come later close wetin she write, say she herself for her own marriage, say you know say she don marry before divorce, say that because her husband no dey treat her well, na wetin make her leave her husband. My people, for all this thing wey Sarah Martin talk, my people, I no see any truth for this thing o. Yes, I no see any truth for wetin she talk, because all the things wey she dey talk, she dey talk to support her friend. She no wan talk the truth wey dey for this matter. The truth be say wetin Yul Edochie do no good. If you know say you be polygamous man, that time wey you wan marry that woman, for tell am say, "I wan marry two wife o." He might feel more wan marry you, he go say, "Okay, me, I go like my husband marry." E get some people wey wan make their husband marry two wives. You no go go marry person for a whole Catholic church wey be one man and one woman. Give the person hope say una go end una life together. Along the line, you come leave am. They expect make she dey happy. Understand? So wetin Sarah Martin dey talk, if she say she talk this thing, make e balance well for better. But all the thing wey she talk, she talk am make e favour im own friend wey be Judy Austin, wey leave her own husband, go meet another person husband, wey don suffer with im husband finish. If to say Yul Edochie be wheelbarrow pusher, you no go see am look im way two times. Never, you no go see am. No be Judy Austin wey we sabi. You no go see am look im way two times. People dey go where success dey. They no wan make, as in, they no wan make people wey suffer for that thing, make they benefit for that thing. They wan go pursue the person wey don suffer, wey don suffer. And Yul Edochie never come out before tell us say marriage get problem before. All the thing wey they post for Facebook before, he dey tell us say wife marry am wey no get shishi. E get post, that post still dey in Facebook. So I don't know why Sarah Martin still dey press May Edochie neck, dey press am, and he no say him dey more him pikin. My people, abeg, if you no dey follow May Edochie, abeg, go now, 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 go follow her for her own Instagram. Drop message for am, encourage am for this kind thing wey she don see. We no know as this thing go take end, but we leave am for God. May God help this woman, make she no break down. E no easy to lose pikin o, wey be 17 years. That pikin, na im hope, na im life. As in that pikin, I no go understand wetin we hear about that pikin. That pikin na May Edochie pillow. Kambilichukwu, na May Edochie pillow. Say since that time wey im husband run, leave her for Lagos, go meet Juju Austin for Enugu State. Say na that pikin dey hear the mama out, dey console am. Ah, may God help May Edochie o, this matter. May God help her. My people, I go dey stop here, abeg. If you never subscribe, abeg subscribe to my channel. This thing weak me o. I tire. I tire. Subscribe, abeg. If you dey watch through Facebook, please follow for my page, abeg. Do have a nice day, my people. Bye.